Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Feveliur ai fîs di Israel e disiur: Tal setim mês, la prime dì dal mês, a sarà par vualtris polse complete. O visarês cun tant di trombe e o clamarês la sante assemblee. No fasarês nissune vore di sorte e o ufrissarês sacrifizis consumâts dal fûc in onôr dal Signôr. Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: La 10me zornade di chest setim mês e sarà la zornade di espiazion. O fasarês une assemblee sante, o zunarês e o ufrirês sacrifizis consumâts dal fûc in onôr dal Signôr. In chê dì no fasarês nissune vore, parcè che e je la zornade di espiazion, par espiâ par vualtris denant dal Signôr vuestri Diu. Chel che nol zune in chê dì al sarà cionçât vie dal so popul. Chel che in chê dì al fasarà cualunche sorte di vore, jo lu cionçarai vie dal so popul. No vês di fâ nissune vore di sorte, e je une leç eterne par dutis lis vuestris gjenerazions, pardut là che o sarês a stâ. E sarà par vualtris une sabide di polse complete, e o varês di digjunâ. La sere dal 9 dal mês, de sere a le sere dopo, o fasarês polse complete. Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Feveliur ai fîs di Israel e disiur: Ai 15 di chest setim mês e sarà la fieste des tendis in onôr dal Signôr, par siet dîs. Le prime dì e sarà assemblee sante e no fasarês nissune vore di sorte. Par siet dîs o ufrissarês vitimis consumadis dal fûc in onôr dal Signôr. La otave zornade o fasarês la assemblee sante e i ufrissarês al Signôr sacrifizis consumâts cul fûc. E je une zornade di cunvigne, no fasarês nissune vore di sorte. Chestis a son lis fiestis dal Signôr cuant che o fasarês lis assembleis santis, par ufrî al Signôr sacrifizis consumâts cul fûc, olocauscj e oblazions, vitimis e ufiertis di vin, ogni robe te zornade destinade, in soreplui dal sabide. E dai vuestris regâi e di ducj i vuestris savôts e di dutis lis ufiertis liberis che i fasarês al Signôr. Sichè duncje, ai 15 dal setim mês, cuant che o varês cjapât sù i prodots de tiere, o fasarês une fieste in onôr dal Signôr par siet dîs. La prime dì e sarà polse complete e cussì ancje la otave. Le prime dì o cjolarês ce che di miôr a àn butât i arbui, ramaçs di palme, ramaçs fodrâts di fueis e vencjârs di riu, e o fasarês fieste denant dal Signôr vuestri Diu par siet dîs. O fasarês cheste fieste in onôr dal Signôr par siet dîs, ogni an, e je une leç eterne, di gjenerazion in gjenerazion. La fasarês tal setim mês. O vivarês tes tendis di frascjis par siet dîs. Dute la int di Israel a vivarà tes tendis, parcè che chei che a vegnaran daûr di vualtris a sepin che jo o ai fat vivi i fîs di Israel tes tendis, cuant che ju ai menâts fûr de tiere dal Egjit. Jo o soi il Signôr, il vuestri Diu. E Mosè ur fevelà cussì ai fîs di Israel in merit des fiestis dal Signôr.